Nah, untuk ukliknya ini ada yang mini, ini harganya mulai 300 ribuan dari merek Innova. Bisa satu tangan aja ya bawanya. Kalau yang ini ada Innova AK, terus ada juga Innova Longgam Kamo. Next ada Innova standar nih larasnya. Terus yang terakhir ini langganan pasar ikan, ada dari Aceh Special Besi OD25. Ini langganan pasar ikan banget ya sobat. Yang mau sama langsung aja WA Sky Rival Indonesia.